Jenna! ¡Qué cansado! ¡Qué aquí! ¡Qué loco! ¡Cuál no! ¡Ay! ¡Qué mala suerte! ¡Qué mala suerte! ¡Me ha quedado! ¡Parece un globo! ¡Qué la flor! ¡Qué tal día! ¡Y me da otra! ¡Con un trampo! ¡Tapada, hija de puta! ¡El supo que se llevó la pobre! ¡Se va a tragar! ¡El disgusto que se llevó la pobre! No, aparte le venía contando la historia y yo me voy a mirar a la cara, imagínate. ¡A tú! ¡Qué! ¡Es que parecía que dijiste lo que está! ¡Está tuyo también! Hacía tiempo que no me reía tanto. Qué bueno. Pero mira el verso, aparte el verso. ¡Fue increíble! El verso que me metieron, vos sos un guacho. Yo te iba a matar, Michelle. Bueno, pero no contó la historia. La historia que le acabo de decir, que se me ponía de su. Que se me acabo de decir, yo creo que yo me iba comiendo. ¿En serio? ¿Qué tal? Si era gay, si estaba con otra. No puede ser, yo no puedo. Y que salía de su. Mira, no, que bajó, ¿verdad? ¿6 meses? Sí. ¿Qué ha pagado el pato, el pobre? ¿Qué foto? Pobrecillo, ahí decíamos que sí, vamos a decirle que es gay, que se ha encontrado con la cama. No sabemos qué historia tenía. Han hecho todo, todo lo que quería para masterizarme. Bueno. Yo estaba re en shock, digo, no puede ser, Andrea, no puede ser que le haya metido los cuernos, digo. ¿Cómo que te fue con otro? Pensé todo re bien. Y me dice, no, sí, sí, no sabes lo que pasó. Sos un guacho. Oye, has tenido suerte, ¿eh? Porque si no íbamos a hacer una declaración de Michelle a Fabián en plena calle. Decía, claro, este quería inventar, quería estar enamorada de vos, quería ser un ¡no! Iba, te iba a parar en mitad de la calle con un ramo de flores. Oye, Fabián, es que te amo. Qué lindo que eres, Fabián. Ya ves. Así que agradece. El susto iba a ser más grande. Madre mía. Ay, qué bonita. Bueno.